sakol chin chia na zuni somni pasari sangkha zariat somnga a inlarna chuan mishwai tu vantir ko chuan hunbi akim trep iswa du tak chu nangma alan dan tur angin alang to em ati a ti chuan tai khunu dewa vantir ko pathum na thu cha zom tu te zinga chuan inbua sai pe diam na a omdona ni ti mi entirin leilam chu mi ko mu a vantir ko chuan in pe ro u in lo thi to na zong zong ai ro puizokin khovel hi in thi santur ani ati a anta ni re lo te chungin na ro pui tak tho zo tur a omani ti ka mu a chumi nuwa chuan in hum him na nei lo ho chunga chuan shipuin hunhung ber pasari te chu lei ani thwai do na khovel chuan chu ro lo sur tur ai po in an ngai poi mo zok chuang lo pathian thin urna lo thleng tur shipuin hunhung ber pasari te chu mu an shiom hlena a min tor chwa tir theya abana ron phar chwa emo athin urna alek chwa vai emo chuan khovela omte chu omngai lo ang hlo anni mayanga ani lo vek le panchia dam thei lo le shipui mi ti sengzo vek thei chuan aron tlak bua kanga pumpel na reng an mulovanga chung chuan ti boralin an omzo kang hlauna chuan mimanta a kathil mu chu arap thak em awangin vantir ko ma a chuan maya leisi in katluta thlor maya kalaka thup tur le labau turin ka ngen ta a chuta zet chuan pathianin thu asoi pathian ngai saklau sakol le alem chi bai buka an kuta emo an chala emo a achin chiana nei tu chungar shipui lo thleng tur pumpel dan she tura pathian thu zirngun atul zia ka she chuak ta war maya adan bo chi tu te avona le an chan vo tu rap thak tak tarlan na om reng si a mi te na pathian dan an bo che theile asabat thiang hlim an rabbe thi makkati tak meu ani pop chuan cholnani chuni sarina ata ni khatna a asonta a mishingin ama siam tu asha drengna tura thupek ngei mai khathak alotum ta chia mai ani thupek somzinga aro pui ber chu thak atum ta a ti chuan pathian tlukpuya ani la uvek le pathian ai ro puin alo in siam ta ani lalpa chu adanglam theilowa chu wangin adan po adanglam theilo nima sila achatna dikna le thiang hlimna dan danglam theilo chu ti danglam tumin pop chu pathian chunglama a inchoi sangta ani pathian lo ser thiang hlim sa ni chu chil shepin ama thunga ta a aya na thona tura ni rukrat zinga mi ni khat chu ada boka nampum puin sakol chu anzuita a chul kartin mai hian pathian hun thiang hlim chu an ruta reng mai ani pop chuan pathian dan thiang hlim chu alo bo cheta a nima sila pathian mi te chuan chu bo chian na le mun cheto te an siam that le na hun lo thleng ta chu ka mu a pathian ne na chuan ami kalpeng ta te chu za ngai na awanga chandam turin vantir ko ma chuan ka ngen chiama shipuite alo thlentir chuan sabat thiang hlim bo chelui zel ho chuan an ser lo na ata na chuan lam an siam thin te chu manga dil zel turin an ka an ang to lawang shipuite an lo thlen lai chuan an ka chu ti chip ani anga dan pe tu ro pui tak chuan adan thiang hlim musita mishing tan an chia shiom na le miti song noi tu ani ti tu te laka chuan dikna angya tat si a chung mi ten chu dan chuan aron man ta cha mai ani ti an in shat meu chuan heng thu hi horop nungin aron intar lang anga pathian thu in thiang hlim dik le thalo alo ti thin an lo poi sak lo na swalzia chu an in mu ang chuta van ro puina chu mi entira mirin omte ta na ro khol khom om chu ka mu a engkim mai hi adu omin aro pui ngei mai vantir go te chuan hlamoi an sa anga an zai an chol anga an lu ata lallu khum te chu an hli panga iswa du om takma chuan an ngatle sung anga hallelujah ro pui ro se ti in omoi du om takin an out chwa kanga biram no an choi moina le pathian an fakna hla chu ka sakpui veta a kaka ka ana piangin mihwal tu ro puina soilei thei si lo shat na chu ka nei zela chu ro puina chu chatuan ro puina na satak ani vantir ko chuan abang lo omte pathian mangaya athupek zom tu te atop thlenga rin oma omte chuan hero puina hi an changanga iswa hne na an omrenganga vantir ko thiang hlim te nen chuan an zai zelang ati a
ropui na ata chu kamit kala a alabang leya la omti chu mi ko mu a vantir ko chuan an hne na shipuin hnung ber pasari te chu inu chondo nem ama mangai tu te le ama awanga twarzel tu te ta na pathianin abuat sai ropui na chu in chang zel do nem chuti ani chuan in nun theinan in thi tur ani in peiro u tun aina sa hian in buat sai tur ani lalpani chu alo thlenge thinrim na le thin urna na satak ne na nun rong tak chu ram ti tiaw tur le miswal te boral turin engkim pathian ne na hlan ro u amai chama engkim chu hlan vek ula in le lo engkim dang song le mani chopin in thoina nung atan hlan vek ro u ro puina alu tur chuan engkim hlan a trolang ru le tui ekin ati cha theilo na mun wana in tan ro te khol khom ro u nakina aro puin chang tu tur ni indu chuan tuna krista twarna te twarpui tu ni ro u ati a torna awanga vanram khi kai thei ni se awatlom don em kongtwana mani in phatin ni tin mani lam in thi tir ila iswa chau lang se ro puin chu mu thein omreng ro se thutak ronzom tharte chuan krista ta na torna omzia an shetur ani a torna atanga meeting le thiang hlim an lo ni a pathian nung chin chia na andona boina hun an paltanga lalber chu amoina ne na an mu theya pathian de avantir ko thiang hlim te chen na a an chen ve theinan fiana shiom takle shiam tak chu an paltang tur ani ti ka mu a ro puina ro chung tu ne thei tura kan ni na tur le chu ro lu tak kan ro chun theina na krista torna na chia chu ka mu a fiana a kan pil mai lo nan te a torna le ri theina sara ti hausaka kan om theinan te do thei tak le lim taka kan tor theinan le krista shi om torna chuan kanin baptist theinan kan chong trai ani vantir ko chuan mani in phatin kalchak deu ro ati a kan zinga mitin hian thutak nei na hun le pen khatte te a mason na hun tha kan nei veka mason zonga kan ke pen tin hian pen le zel turin chakna min pe ani ma se tu na chuan hun atop trap to a kumtam tak kan lo zir to kha thatlem te chung le ka zir zo tur ani ta zirto lo tur le zirnon tur tam an neyang thupek achwa laya sakol le alim chin chia na dong lo tur te chuan nilove sakol thil ti dan chu ka zom thei lo ti thei turin thutluk na an siam ngal tur ani middel an shwai tu middel ten an chunga enge lo thlengdon shelova mi te shwai na an thoklai chu ka hmu a thutak davin an in choi sanga chutia an lo ro puita ka chuan pathian mi te anga heng zirtir tu te lo entry mi tam tak chu an boita ani heng shwai tu te hi sabat lam thil an zo chuan an ni chuan thupek palina paitum ranin an lo chang liam maya sabat daunan chuan man ro thiang hlim man kher po tul an te lo ti ka mobok an tumber chu lalpa sabat pe hela zehawani thiang hlim le sershan ne lo ni dang sir ani an tran mun pakhat phesak ila adanga an pakai zela thalo an ti hnu an lo soisel fo to po kha sabat daunan chuan an mangdu le thawani pathian mi te churin na chuan anin pum khat zwal zela bible sabat sir tu te chu bible thutak an thlir dana anin lungrual dewa ma se sabat do tu pol te ero chu maktaka ti darni in an tangrual theilo sabat soichia in tu emo chu aron ding chuaka eng emo soyin thu top asiam ti asoya ma se a sabat do na thu chuan zona achin fel lo awangte sabat chuan ma ason zel wangte pathian fa ten an pom zel awangte chuan ti botum medang an ron chuak zela sabat pum pel na zonga athu soi chuan thu tak do ma satu thu soi kha aron phet tha a keima ni adaw ang thau khan adaw ve ani midang apathum na le palina po lo chuak se sabat chu pathian thu a inhat ani mewa wangin ni sari na ni chu lalpa I pathian chol ni ani ti chu tuman an tinghing zolo chu tiang rel ruthalo pu mi te chu pathian dan thiang hlim hnuaya anin tulut ngai lo an ma ni po anin rem lo ma se chu ti chung chuan pathian dan bo che turte athak turte ti bo tur emo a ser lo tur zonga thupek palena jingle turin emo
pathian le ka thu chu an buan na sa hle hemi chungchanga hian an biram te chu ngoi mai se an ti hle a chu wangin an ka hup thei in be sein thil dang an soilara ti chuan an ma ni zui tu tam takin bible an zir tlem pha a an shwai tu ti chuan an dik lo na chu dik ang takin an lan tir thei tamaya chutiang tak chuan ni pui po in an poma an shwai tu ti ain an hoi sang bik chuang lo